laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. amma ba'd, fa ya ayyuhal ikhwatul muslimun, fama akthara al isha'atu baynana, fama akthara ash-sha'i'atu min bayni zaharyanina, فما أكثر الأقوال والقيل والقال فينا، ألا نعلم جميعا أننا مسلمون؟ أليس جدير بنا أن نرجع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ونعلم أن ما يحدث فينا ومن بيننا من القيل والقال ليس له منبع وليس له مخبر، وإنما هو بنسبة أقوال تافهة لا قيمة له. وإن كان حقا فعلينا جميعا أن ننظر إذا حصل مثل هذا فما هو موقف المسلم من ذلك. أنا مسلم جل تردد إذا ينتهى الله سبحانه وتعالى إذا يجول نولاد محمد صلى الله عليه وسلم إذا ترى الله بينهم بجنب كسي الله سبحانه وتعالى أبكو بالمقام المحمود كفدبك هاي كاوي كدوكتني هنده حكو نمادين ناني حالا حالتا إمي ناني نبيه. لا شك هاي دين الإسلام لونو كنيم كفالنا إن كجام كفالنا إن كخير وعافية. الإسلام كفالنا إن كيور دو غورندا موجان ما ينكدي ناتو إن الجنة تون كدي وورن غورندا موجان. الله الإسلام فال. لكن مع الأسف إذا جبتي كلا كريمته الله كون دبتن هيدن أبليكو دون نون ده هيدن جوكي دون نون. كونو جيكو هيدن سالي. كونو ني دالينو. Dare hande haala halta ko fewndi hakkunde meɗen. Dare hande mi nani no wi'e e mi wi'ama ko fewndi hakkunde meɗen. Est ce que hara ko ɗum ɗo woni ko haani hakkunde julɓe? Est ce que hara ko ɗum ɗo woni position julɗo on si haala yalti? Haray ko mataw anden awwalan min annabi adam alayhi salam ila yawmina hadha, haray ila on tuma haa ɗo gila bemmen adam haala ko wodugo ويأتيكم هذا يلتي ويأتي سنة الله التي قد خلت من قبل ولا تجد لسنة الله تبديلا. وهذا والله سبحانه وتعالى تجي ودين من كونه الإسلام on the town كان يقول لنا كم ترى كتي كسام position ويسي هذا أري ونيزير توم هذا وهذا لا يخلو كل شائعات لا يخلو إما أن يكون الكلام صحيحا وإما أن يكون الكلام كذبا وإما أن يكون الكلام مزجا، يعني بين الكذب والصحيح. فعلى كل هذا عندنا التأديب الإسلامي الذي يوجهنا إلى الطريق الصحيح. هاي حالة كلا كنا نقولام وهو أدنى لدو ووايا تبيجت go هو لا كون هارك غون واي هارك غون 100%. Ma ko fenande a 100%. Ma hino jilli gonga no ton fenande no ton no wawa non hara gonga on ɓuri ɗuɗude fenande wona ton seeɗa. No wawa hara ko fenande nden ɓuri ɗuɗude gonga on wona ton seeɗa. ala kulli hal e nder ɗiɗo fof e yiyay ko honɗum alqur'anul karim woni ko wi en ɓa en fof hiɗen hooli qur'an ko deftere allah ko Allah subhanahu wa ta'ala yewtereji makko won ton. Hiɗen naftordende hiɗen juulirde hiɗen moccirde hiɗen waɗirde piiji ɗin fof hiɗen hooli nde ɗo ko deftere nde tawata la yatihi lbatil min bayni yadayhi wala min halfi tanzilum min hakimin hamid. mere natata e mayre ko immorde ko Allah subhanahu wa ta'ala hiɗen hooli ɗum. Summa en heɗoto kadi ko honɗum woni maakuji ko nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam woni ko maakani en fi o nani ɗo si waɗi. Summa toɓɓere sakkitoron ɗen en faamay no mi indiri noon nani wona hande fuɗɗi hattata kadi hande surtout e towa dandeɓe ɓen. O anndi wona ko fewndi hande ɗo kam en wiya karamo koɓe no détourni mbuuɗi si tawi no hara komo hewta daraja ɓen ɗon ɗum waɗi e mum no gasa ɗum waɗirtano ni bruit ɓe a goɗɗo no détourni mbuuɗi ɗum hay woltaki. Kono tawde ko karamo kojo yanganiɗo islam biyo heɓa
oɗo karamo kojo wonaɗo e wolede fi mum hande min ko mi andi mo ɓuri 25 ko wallahi mi andira on tabal ka yeete mi andiramo bitigi ka yeete mi nanali kadi mo soodo e marchandise fiyo yeeyi la abadan ko mi andirimo ko honɗum ko immagol yaha janngoya qur'an immo yaha yettina ko Allah subhanahu wa ta'ala wi oɗo kon ɗo andira e nder kadi duuɓi ko gollani en kon fof ha hande ka wonnen ɗo haray ko ngal ɗo wonta awa go'o ko nanɗen himo bonni joni no hiɗen arde si tawi goɗɗo enen goɗɗo koyo si tawi bonnere nde taw tabbiti ko gonga ɗum kadi en haala joni inchallah kono hay si tawno hara ko gonga hara e waɗayno ko almagama wi kon honɗum nde wi o wi wo ko wondema ko fahtafir dhaka li haha wa da shukri wa lawmi joni fahtafir hey ko ayo musidɗo yaafor o bone mo mi waɗi hande moƴƴereji ɗi mi waɗi ɗi moƴƴereji no ɗuuɗi ɗin peesidatake e bone goto mo mi waɗi hande hakkirani feɗugol ɗam hakkirani bonnugol ɗam inde kono ene wiɗen la minen ko golluɗa kon fof ha ɗo woni haba mansura yeeso amen koko bonnuɗa kon hande kon ɗo woni important e am al an joni mahin ka qur'an ayeje seeɗanoɗo e ka sunna nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndaren ko honɗum taweten ton awalan e si tawi no minniri noon masalan yewtere nden ko goonga arde e musidɗo wonɗo o wonɗo que ce soit ko o cermaño moɗen haalde fimum ni ma ko hakkunde men enen ɗo ko honɗum woni ko waɗɗi e julɓe ɓen fof fayda ko gootum ko wontu hino serti seeɗa ni e yiye différence o joni won woni ko waɗɗi alwajib ida kana alkhabar haqqan wa kana khabarun sahih ala anna hadha almuslim irtakaba shay'an min almahdhurat wa arafna dhalika فما الواجب فينا فالواجب على المسلم تجاه ذلك إذا سمع هذه الإشاعات والأقوال وعرف أنه حق فالواجب عليه ستره لقوله تعالى فالواجب عليه ستره لقول النبي صلى الله عليه وسلم من ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة ثم والنصيحة له لقوله تعالى والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ولقول النبي صلى الله عليه وسلم الدين النصيحة قلنا لمن قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم ثم ماذا إحسان الظن بالغير وثم الأخير ماذا التماس العذر له يوني مازينه كوياكم karamo kojo no détourné ari ero ko gasuudi joni innen ko gonga enen en nani ko no haare hani ko downde position ko piiji nayi joɓum kum no ton réserve ɗum non ko sayɗe moƴƴi kono ɗiɗa ko ɗi farilla e men kono wonno première de chose ko duwa ton se en nani ko wiyete ko karamo kojo meɗen ma wonɗo wo wonɗo julɗo no nanga men dalla poos jungo ngon ka nder harango filma ide reeni hango wujji ko kanko tigini yeddotako ko waɗɗi e adiɗo e meɗe yiwude ɗum ɗon on si tawi neɗɗo on na andiranoɗo bone premiére de chose ko desidugol makko ko ko mi yiɗo feƴƴata e jungo an ɗo ɗo hattata na kam fere goɗɗo goya ko ɗo hattata nde yewtere ɗo ko ɗo mi jogotoon nde ala feƴƴude ɗo few ko fiyon ɗum nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe maaki man satara muslima kala wo surruɗo julɗo satarahu llah allah surraymo fi dunia wal akhira allah surraymo aduna wal akhira o ya ahi enen ɗo fop ko miɗo felliti à 100% bi taga ɗen heɓi ɗo mo kala men no bonni ko tawata so nangama publiété gulɗum ɗo wallahi kono allah surri en ɗo en nangaka ha alhamdulillah peewal ari piiji fuu ari kono ha joni hino woodi piiji ɗi neɗɗo wattata o faalaka e goɗɗo yamma an kadi watti hoore ma siko a yiyana ɗum est ce que a yiɗa yo ɗum publié donc question haray ko surrugol julɗo woni ko waɗɗi ɗimmon ɗum ko honɗum
annasihatu lahu ko laaɓangol mo gera ha hendo numéro makko siko mo gasta noddude ma jooɗo ɗon ma nela goɗɗo e makko kaari ko waɗɗa ɗo par ce que en andi ko gonga 100% yeddotako ɗum ɗo julɗo hana wadde ɗo few julɗo watta ɗum ɗo fes ko bone on tiiɗi o madama ina ko wiyete kon ko tata ko duwa yettede e makko inna julɗo duwa ka wadde ɗum ɗo ko fi honɗum puisque nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maki wondema haray diina kan ko laaɓodiral neɗɗo ko laaɓan sikko makko ɓe Allah o wi en e suratul asr wondema watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr julɓe ɓen ɓe yamodira e goonga ɓe yamodira muñal ken donc haray e hoore ɗum ɗo fof ko honno on tigi duwa hikkude ɗon ko jaɓangol neɗɗo on ganto jaɓangol mo ganto ko honɗum a titigi vraiment ka nanguɗamo ɗon annduɗa o bonni kama a kaari a bonni nam mi bonni wallahi ko Allah jaribina ma o wiya o tewi ko ɗi ɗiɗi so a to wenna ko Allah muyiri ni ma o tewi peu importe fo e mum an a dowaka yaltinde haala kan haray ko a jaɓan mo ganto so wi o tewi ko a holɗum moɗum wattake hakkude mo ma ndara seeɗaɓe tawa ɓe haalay gonga ɓe haalna o gonga so wiide a ko ni Allah muyiri enna way ko cheytan cheytane cuuɗanaymo kala cheytane cuuɗani ɓurɓe moƴƴude o cuuɗani ɓurɓe on karmokojo wonaɗo haalide moƴƴude wallahi ɓe perdi few woɓɓe ɓe woɓɓen kadi ya ha sikke perdayɓe arta kadi ka ndini ɗum fof waɗi iɗon sikkude bone no woodi ko adna Allah ɗo ɓuri yo goɗɗo wuuridu e nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yi'a nelaaɗo ɓe wonda o gollana ka diina ɗo ha nelaaɗo faato o déclara o yalti l'islam fes no sikkude bone ɓura e on tiiɗude wonnoɗo sahaba wondi e rasul sallah sallam o acci ha nelaaɗo maayi o wi mi yalti l'islam ɗum na goto na ɗiɗo natato bone ɓurata on kono ɓe mayale nder mumɓen fof Allah subahana taala muyani ɓe kadi ɓe yilditi kadi ɓe gerda ɓe wonti kadi ka islam hakada donc haray si ɗum ɗon noon feƴƴi en jaɓani musidɗo men on gardo ko bonni kon par ce que na enen ñawata gunɗo on ko Allah jogi no gasa an wolanomo on ɗon innamo yo accu yo feew haɗaɗa boni ɓuri makko ko woni an Allah no surruma taw donc ɗum ko toɓɓere aranere sen nani haala tawi ko gonga e wore musidɗo men premièrement ko en sakko taka yahu few ɗimmum ɗum ko yen laaɓanmo yerɗen mo gonga tammum ɗum jaɓanen mo ganto laawol kisal ko laawol peewal e naya ɗum ɗum sikken mo ko moƴƴi toujours jogitoɗen inchallah ɓaawo hikka o bonnata hay ko ɗum woni ko haani si tawi kay yewtere nden ko fenande à 100% nden julɗo a duwaka nde feƴƴi fewtan kono no yewtere wonirta fenande sifa ko ko waɗɗo e ceernojo hay gooto e meɗen wallahi wawɗo wigon ɗo hino andi 100% wonde ɓe jonnama mbuuɗi ko wiyete 1 million de dollars ɓe détourni on ala wawɗo wolde ɗum ko anani ɗo no wole an kadi a ƴetti a feƴƴina subhanallah nonon ko wulɓini donc joni noon nde wonno en anda aya qur'an ari wi in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu si fasigi addani on haala tefe andon tawo ko si wowlon tefe kono ene wiɗen la ja'ana alfasiqu binnaba mada namal nushayyi'aha wa nuwazzi'aha bayna annas fasigi addi haala kan ko fiyo no Allah wiyanoɗo fasigi mbiyetton tabiru kala naniraɗo nani bam ɗon an bama woni fasigi kala mo anduɗo wallahi o acce hakke yi inde yewtere kiliki ka Facebook feƴƴininde ma noddi goɗɗo wi a nani ko nammi ceerno kaar no détourni andu an fewɗo taw ka fasiki tawata wonɗo o won en adda ka dalil on ko wonɗum nelaɗo sallah sallam ɓe maaki wondema yoni neɗɗo wonugol fenowo wowlugol kala ko nani hayso ko gonga o nani maɗum an kala ko nanɗa woɗay andu an a windama ko zumratul mukaddibin a windama ko fenowo nami wolɗum nde nelaɗo maki kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma samia wa fi riwayatin kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma samia yoni neɗɗo wongol fenowo heɓugol titre fenowo yo wowlu kala ko nani
yewtere anani a anda ko gonga anda ko fenani say taw Allah no wima sa nami sifa ɗum koya sikkutaw ko moƴƴi on faami yilti e hoore joni ɓanga sikkata ko moƴƴi adduɗo haala kan on puisque kan kadi ko goɗɗo nandir ko ɗum si Allah wimo ko faase ko yaltuɗo e ɗoftare fiyo ɗum puisque Allah wi yo konnguɗi ɗin joguite nelaɗo maki yo konnguɗi ɗin joguite donc du moment que tuman a wawade jogitagol a feƴƴinani goɗɗo automatiquement a windiki ka faasi lutta non joni a yalto e ka a yalteta ko ɗo si Allah wi andi Allah nono wiide ya alladina amanu in jaakum muslimun bi nabay si julɗo addi hala aw in jaakum kafir la lakin ma gal hada bal qala fasiqun ko fasik ko yaltuɗo ko ɗoftare alladi haraja min alta'a الله سماه فاسقا لماذا؟ لأنه عصى أوامر الله سبحانه وتعالى حيث أمره الله بالتوقف وبالتثبت إن ما يسمع الأقوال ومثل هذه الأخبار. نواسي الله يمكو فاسق. الله مبي كلك فاسق يأدي حال. On famille, Allah يتفق أن نسكبون. Donc première des choses, julɗo ko nande e hoore makko wota ko yen def ɓuri hewde ko ata ko fenade. Joni noon toɓɓere sakkitoro meɗen ɗon tati si tawi noon haala kan ko jilluka gonga e fenande ɗon kadi koyen daro en dowaka feƴƴude natathabbat jonni ten haala kan ceernoɓe men ɓe hooliɗen men defane en ɗon ɗo min on miɗo weltano ko musidɓe ɗiɗo taw mbiɗum waɗi wallahi noddimmi inni men nani haala no yalti ka men ɓe inditani haray ono yeeso ɓen defane en anndo ɗum siko gonga jullo dawat kono bi mujarradi o yi haala kan ka Facebook himo hawji ha kilikugol fiyo wonu jeyaɓe adi ɓe sakugol bonna inde musidɗo makko subhanallah awa ande wallahi kala kilikuɓe ɗum ɗon ɓen o andi so yi nela Allah sallah sallam no yaaɗuno moƴƴa fiita piiji saake ha hande nelaɗo innitaɗi goɗɗo hay e mbatu si goɗɗo bonni ko ɓuri bonnude ko ɓe makata ma balu qawmin yaf'aluna kada wa kada الرسول صلى الله عليه وسلم كان يتأدب حتى مع أصحابه وما قال لأحد فعلت لما فعلت وما قال لأحد تركت ولكن كان يقول ما بال قوم هن هبي يبه بورا هون كاري وعندي لو جونسي إني تاما كاو يوتن لو كيلكو بفون عندي كاولتن لو إن بين الناس يقول كاري لا فوق عندي مكان عندي بوسيون مكان عندي كون دوادي أنا كون دوادي أنا كون غونغا الله أنا جلو بفي الله هودنا ina kadi hunde ko tata fulɓe adna Allah fof anndi hutuba goto mo yewterɗo wawata moɓude kan haala lakin kon ɗum ko waɗɗi en ko waweten wadde on faami nde colum kum haɓuno e maayo ngo ko inni bon maayo yiida e sallah jat toon fof ngala ko ƴetta toɓɓere ndiyam ko liɓoyata ken ko windi ko wiida e maayo ngo on faami donc maayo ngo wi colum hay sen hewta ɗo min e ma en gasta gerdude joni min accana awaynen kadi ko wonde wadde ɗo kon ko comme ko colum ko wadde maangol ko e wawata wowlugol ɗo ha retiren ɗin haalaji fof subhanallah hande ko andirton saakugol piiji no hulɓini wiyaton ɗo ko feƴi musidɗo meɗen hoore jonka sen so mbuuɗa aminata poyen kon wowluɓe haala kam ɓe noddima o yewti goɗɗum allahu alam ko noni gonga ɓe windi goɗɗum titre on gonɗum o wondema kanko o wi o hoolaki karamo ko joni déjà ko neewi tawi joni probléme go ɓeynike hoore on faami joni groupe goo yimɓe goo no yimmi no dartani contre on ɗon kadi o yii c'est que probléme mum goo kunni ko saka adda fitina ha addani kadi on probléme belgique ɗo nini wallahi e dimanche passé iɗon andi fewdo hande fulɓe ɓen number 1 kadi woni racisme ko belgique ɗo ɗon e wawi racisme ngal e maîtrise few ɗo hande mo pita wondirta mo mamu wondirta yo Allah sansan en suka ari ka magasin an warabbil kaaba o wi oustad min yo o wi ha o wi miɗo aani min kon o wi par ce que ko jaatiji moom kamo ko mayno détourné suka siɗɗo amen donc haray noon min faala yon kippo ndaruno ɗimɓuɗi hettora eɓe jettoma on faami min ko wonɗum wonɗum o wino suka on komo mamum ɗon ɗon mi wata accude on faami haray yidde ono musdal tuta wonɓe ɗo ɓe ɗaɓɓi toon mbuɗɗi men hen o yakkil makko kika foti ka foti tawi noon wallahi o ceernojo ɗo
o mo problème o yene mum ɗo ɓurɗo mo janngude ino woodi buslagina wallahi limotaka kono jooɗagol yewta yewtere naninde hara goɗɗo ɗanaki ɗum ko allah hokkimo ɗum o marama o fotta taw e ngu zaman meɗen mo wowli ɗum ɗo kadi komi andi komi seedi on no hecci wiyeede komo mamum ma komo pita ma ko malak inde on hannde ko musidɓe men ɓeya ɓaleɓe ɓe mi ala immitude woni wowlude kon fi makko ɗum noon tunno yonnuno en joni kadi groupe kadi immiɓe nangodiri e sensowo on ɗo ma ɓen no kadi no décidi fi on ɗon kadi ko neɗɗo meɗen kan kadi ka o laami ɗon himo laamode e soso e maninka e fof si ɗum fof bonnama konno enen watten hara hikkiɗo e so ko sawabba haray ko onɗo taw laamorten ka meɗen on faami ko hay ka woteji e ronku faamodirde e ronku heɓugol ko woni haqiiqa hay fus aya ɗo yimɓe no weccodira fi innugol ko fi ba ousmane e fi alaji sen ɗum ko ɗayre ɗum fof ko ɗayre ɓeyande ɓe faalano laamade ɓe waɗano sifat wallahi ɓe seedano manden ko liñi goto haka o hattoyo enen yiɗe gukkodirɗo fi affaire haalaji fuu fala fuu woko coordination vous coordonné quoi coordination ha yimɓe fo seedi a faami ɗum ko hulɓinino awa haray julɗo wa rabbil kaaba kala feƴƴimɓe nde yewtere ɓe yoɓe yewɓe yensino e allah subahana taala moƴƴa ko peesido e bakkat moɓe waɗi o ko anini mino o anndi sa kilikani goɗɗo facebook feƴƴi amiɓe maɓe fof koɓe million ɓe yiya ɓenno kasi kiliki donc ça veut dire ɗawaliɗani bakkat no sintaka compte ma anda ɗum ɓuri hulɓinoɓe naam wallahi hiɗa ɗaani puisque haala kan ber ko feƴƴinɗa ka o ber feƴƴinɓe ka immorde ma ɓen yeeso toon on bakkat on ko an jogi hikkiɗo e ma kadi adi ɗon feƴƴinde ka feƴƴinɗa on kadi bakkatuji yawɗi yeeso ɗon ɗi ko ɗum jogi wonɓe ɓaawa ma ɓen anɓe ƴettuɗa e mum ɓen hiɓe jogi on bakkatu toon haare e ma haare wiya hi ɓaawta andi ma faamena ko ɗo sinena allah sa sallam ɓe maaki wondema o goɗɗo are ñande darngal haray mo jogii bakkatu balɗe tati so feƴƴi hara bakkatu noyodir ɓaawa tarewa en faami ɗum si bakkatu fulɓe wonɓe e facebook fof ñuɓe o karama kojo fof yutiri ɓaawama sikki tum pelle ɗum ɓurayterange jeego mo faami donc haray musidɓe julɓe tedduɓe jogitoɗen konngudi menɗi jogitoɗen haalaji menɗi haray anden ko honɗum duwaɗen wadde haray andi toon wallahi l asim summa wallah kala men miijitiiɗo battane o nana nani e haal halta ko watta kon o waɗata ɗum puisque a wata maitrise ode a andata konto hattata ka wonɗo nini ni suka o wiyaɗo ne ñamana ɗimmuɗi himo wembi par ce que wonɓe mo noddude tun taw yenna o anda ɓen ko ndem harana kan e wonɓe wiide ko fenade joni safe joni ko aduna o ukkodiri on faami aduna fof ukkodiri fulɓe ɓen fap ukkodiri puisque ni no woodi waɗɓe ɓuri vidéo ji sappo wiigol karamo ko jon ko wowla kon ko fenade ina gonga few on faami ɓen kam ɓe tefaali yo tefe ko ɓen ko fenade joni no woɓɓe kadi no ukkodiri ɓen ɗon no wiida ko gonga o andi joni woni hannde kadi comba hakkunde men ɗum ɗon fof ko sabu haala halta e nani e fena par ce que enen ɗo fof en tawat komi andi tun hunde wotere ka hutuba aran ɗo komi sakkitorta awa ceerno joom ɓe wi o dogu awa ko alhamdulillah nini o hewtoy Dakar faɗɗi janngo hara imo lagina so o dogu en anday yeeso ittay kumpa on faami kala hunde waɗnde habbitoɗen to wallahi yeeso hollay en koye allah ko en tum balɗe cella aqulu qawli hada wa astahfirullah alazim li wa lakum wa lisairi lmuslimin laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun حذر الإسلام من الغيبة والوقيعة في الأعراض والكذب والبهتان والنميمة بين الناس وأمر بحفظ اللسان وأبان خطورة الكلمة وحرم القذف والإفك وتوعد محب رواج الشائعات بالعذاب الأليم قال تعالى إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة أخبر سبحانه وتعالى أن الإنسان مسؤول أمام الله عز وجل ومحاسب عن كل سخير وجليل
قال تعالى ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد أنا مسيب جلب تدب يتي الله en juuli e nulaaɗo on sallllahu alayhi wa sallam hara l'islam faamon fota to anndi kon ɗum saakugol haalaaji hulɓinori ko haɗaa kon fof no nder ɗon fena fentano ton ñooreno ton ngaynguno ton konnaaguno ton ko wiyetee penaale ɓurɗe mawɗe fof no nder anndi ɗo koye hoore goɗɗo tun fenuɗaa simple ɗum ko fenaande se kono ɗaa ɗiiɗi mi sifanni ɗum ɗo fof hiɗi nder ton ka fena fena donc haray noon l'islam ka magasidu sharia l' islamia objectif ji mandite ko l'islam on faala ko ko renugol piiji joyi renugol wonkiiji ɗin e renugol jawɗe ɗen e renugol gurdanji ɗin e renugol diina kan e renugol ɓalli ɗin hara neɗɗo on ɓanndu makko ndum tuuninaka hara o ño'aka hara o waɗaka si wini tuuninaka joni sifa wano ko wona waɗa ɗo ceernojo ko tuuningol mo na fi en tuuninaymo woni tuuni ndi annduɗen ndi ko tuuningol mana makko on puisque si ɗum tabiti woni gonga on arta o jooɗo ɗo o wiya inna alhamdulillah goɗɗo heɗo non a feewa mi hetta ko wonta on faami donc ko ɗum waɗi tawata ko ma reeno ɗe accen hannde piiji ɗi ko woni kono vérité e nder muɗum haray l'islam no yamiri yo goɗɗo reenu ɗenngal mum ngal wallahi nelaaɗo may alaa ko ɓuri naadoyde yimɓe ɓen e yiide hewtingal ɗenngal alaa ko naadata neɗɗo yiide hewtingal ɗo ɗenngal alaa jooni noon jogitoɗen ɗenɗe meɗen ɗe haray kadi ko ɓuri holminaade kon subhanallah allah wii kala marɗo ide fii saakugol boneeji e hoore julɓe ɓen ɗum no woni ko kala mo gojo ɗo woni ko goɗɗo goo kala marɗo on ɗon ide tawi ko ɗum yiɗuɗa inna alladina no ɓe yuhibbuna yiɗuɓe an tushi alfahisa nde saakete konnguɗi bonɗi filladina amanu e ɓen gonɗinɓe allah wi yeetoɓe lahum no woɗani ɓe adabun ledde alimun muusude ɗum kadi ko wulɓini ko fi dunia wal akhira aduna wal akhira o aduna on ɗo ɓe lettirta sabu landi tegol e sabu ka waaja o har ɓe huli iɓe anndi kamɓe wona wolede wo fil akhira l' akhira ɓe naado e yiide si ɓe maayi e hoore mum ɓe tuuba on faami puisque ɗin kon ɓuɗi sa acciti ɗi a wawata ɗi récupérude ko ɗon probléme a wawata est ce que on faami enen ɗo fof ɓer saakuɓe ka haala ɓen si janngo publiama article fopp ko fenande wallahi sen publie on ɗon on ɗon saakorta wako ko saakira ko bone on jama on ɓuri yidde yo saako o faami min miɗo manditi piiji busi nodditama ka juulede ɗo si wiyama karma bonni ko fi makko heewa e ɓuri juma o faami kono sa wi ɗo alluje ma bayana yimɓe jeego woni arde ɗo hay goto alaya ma wattane yila haray l'islam ko yamiri en ko yen wattan yila ko yen feewu ko yen nundu haray ka sakkitorɗo ɗo mi andintina haray kala ko goɗɗo wowli on tigi o landitoyde ma yalfisu min qawl illa ladayhi raqibun atid kala konngol ngol neɗɗo wowli haray ngol windama joni noon subhanallah ko ɓuri hawnade on andi allah subahana taala himo anduno ɓay ko kanko woni e tagude ko kanko woni e wadde programme ji ɗin fof himo waɗno zamanu men aroye ta ko juuɗe ɗe wolirte andi ka facebook na kongo ngol woni wolde an ko mi jarnadi kon jungo mo waɗa rabde kilika feƴƴa on faami allah subahana taala ndaare ngo aya ɗo o wi wondema haray tigi tigi on no woodi e nder yimɓe ɓen tawayɓe haray ko juuɗe maɓɓe ɗen ɓe woni e wolere on faami wa tulɓunahu bi aydikum ko juuɗe woni ferade subhanallah o yii hinaadey ɗon wondema ko hunnuko kon wooli kono ko tulɓunahu bi aydikum haray wa is talaqqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmu wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim henno ɗon kadi e ɗenɗe mon ɗen saaki toon hiɗon sikkude ko sama kala ni allah wi awa annde ko waɗɗon no mawni ka allah ko waɗɗon ɗo ɓe saabuɓe ɗi probléme ji ɗo
yoɓe anndu wallahi ɓe waɗi ko mawni ka Allah haray karamo koje haysi ko neɗɗo simple wi wallahi neɗɗo simple o duwata wirdede na noon fere karamo kojo noddanɗo Allah subahana wa taala ɓuri duuɓinogay calcule ko njelo tawata nani waajuji o karamo kojo feewi taɓe juulatano ɓe waddi juulude ko njelo taway ɓe hari ko droguer ɓe nani waajuji o karamo kojo ɓe feewi limotako wallahi ɗum ɗon ɗum ko moƴƴireji mawnudi ko waɗani l'islam e ko waɗani communauté o donc haray fil haqiqa inchallah no mi yinniri on noon karamo kojo heɗita woni gueɗi en anday kono min komi andi tun ko hunde wotere min mi meeɗa andirde on karamo kojo commerce ko gonga noon sonnajo maɓɓe o waddi e suka wiya ɗon commerce ɗum ko gonga ɓe perdi ɓuuɗi kono ko jelu ma ko honno woniri ɗum ko ilmuhu indallah wonde ɓe réguloy to o anda ten haray kadi andugol ɗum e ronkugol andugol enen hay hunde nafata donc haray reeno ɗen ko saka kon ha ɗo feƴƴinanen o message ɗo kadi musidɓe men ɓen wallahi kadi min mi wulira ɗum ɗo sina yiɗangol onon ɗo musidɓe am ɓe mi hawti ko miɗani hoore am kon e miɗo dandini kadi e ko wiyete kon rasi siyagat miɗo mooli Allah e muɗum si yaari no yaarɗo ni berdike ɗo inchallah min on komi eggayɗo ɗo par ce que haray mi anndi Allah muyana e moƴƴere si continue ni puisque hay hunde nafata en sina potta ɓay noon hara Europe na ɗo tun taw woodi ka wone siko ni continue inchallah haray no woni e men na kadi min tum ɓuyretirotoɓe accide jama on ɗo e on bunkodiroli e sifa ɗin ɗon alhaaliji aqulu qawli hada wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa li sa'iril muslimin haray kadi ɗo e wadde duwa on juulude ndey ino beedonni ballal moɗon puisque satteneji joni no woodi fewnɗo moƴƴa surtout wallahi fi yoɓo loiso donc andi e yeɓa ɗo temeɗɗe jeego lewru sans compte ndiyam e courant haray ko en ɓeydi wallidirgol yande mi toron fawdillah mo kala surtout kadi anduɓe ɓen no saaki o programme ji fo e waɗu di'ero o fi honto puisque ko kaffara wonande koɓe hooli kon donc haray e yiyata noon goɗɗo ɗen waddi di'ero wiyenga oɗo jaka wonnom la en ala defude ɗum ɗon kono haray koyen geru wakkiloɗen hayso hina ɗo ni direct kono ko sadaka to wawi ñifude o probléme ɗo ko dali noon ko honɗum nulaɗo maki a sadaka to tutfi o gadaba ram sadaka ñifay tikkere Allah nde donc haray ko en waɗ sadaka torɗen Allah subahana taala Allah yaafo en foti ko woluɓe foti ko kilikuɓe feƴƴinane kadi message o luttuɓe ɓen hiɗen toro Allah subahana taala e o saaha ɗo e Allah subahana taala yaafo kala taw ɓe wolinde yewtere har hari ɓe anda hina ko hana wolede Allah subahana taala yaafo hara eɗen toro Allah subahana taala ko wola kon e hoore ɓe karamo koɓe kono woniri Allah ƴawnuɓe mum si tawi kadi ko tooñe kadi Allah subahana taala wallitoɓe hoore ayɓe maɓɓe ɓe en tori Allah suka men kadi wiya ɗo mbuuɗi mum no jaɓa yo Allah jonnitumo mbuuɗi maɓɓe Allah newnan o sonnajo o heɓaka o rewra o jonnita on kaalsi ɗon torki Allah yo Allah e yiɗidir torki Allah o ko fokkitiɗo rasisiyagal hakkunde men yo Allah waru fii ɗum torki Allah kala yimɓe jokkuɓe fii ɗum ɓe yo Allah fewnuɓe watta ɓe feewu si Allah fewnata ɓe watta ɓe fewɓe yo pottimɓe hakkunde meɗen Allah yen fottu e konngol gooto haray Allah subahana taala no hawtindiri noon baynal muhajirina wal ansar yo hawtindir hakkunde meɗen e waɗa en e kalimatan wahida torki Allah fatiki Allah yo Allah lombino en siratal hoore yaafeɗe torki Allah wata Allah nangir en bone ɗe ɗenɗe meɗen Allah newna en jogitagol kundule meɗen أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين لا والكسل كلا والبي والإبانتال